Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti umuna a Juan, Kapitulo 3, versikulo 17 kan 18. No addaan ka, kat makitam ti may sa akabsat, makasapol iti tulong ngam di kapulos mangrikna. Kasano ti panagkunam nga ay ayatam ti Diyos. Anak ko, saan tayo kumanga agayat babaan iti sao wano sarita laan. Ipakita tayo kit diti pudno a panagayat, babaan iti aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Kumusta ni Tatang? Kumarkaro ti panagkabaw na. Ano sampay lang abantayan, Julie? Wen manang. Total, nursing graduate ka man. Awan pa'y matpagtrabahwam. Di bantayan pa lang ni Tatang. Wen manang. Ngam no bilang ta makabordak kat makapasaak. Aga product. Mabayag pa'y day ta. Makabiro kaming to siguro iti kasukat mo a caregiver na. Wen Ay, awan nga ti anos kong agbantay iti lakay a masakit. Numuna kat no sumro ni Tatang. Di na amo ti aramidan na. Anos lang ti kasapulan manang. Dahito iti igatang mo iti diaper kan alkohol. Kanwan gayam. Dahito iti sweldong. Agyaman nak manang. No adda masapol ni Tatang. Awagan naklaang, ha? Wen manang. Nagkapwam Estepa? Saan asyak ni Stepa, uncle? Julie, tinagan ko. Aya, Napan ko man inala dagito'y ginatang ni manang Estepa agamit mo. kunak no umay ni Estepa di tao. Adda ka no ngamin trabaho na, uncle. Ay na, jaksamot din makita, dagiti anak ko. Ay na, di ka egladingit akasta, uncle. Di nagsamot din pagan ano, gaputala kaya ko. Saan akasta, uncle? Adulaang ngamin ti trabaho da. Umay da kan tumat lang sa rungkaran. Kaano ngay? Inton Sabado. Kanayon ngay bagada, nga itong Sabado, nga di naman umay. Ni uncle mo nga'y Julie. Nakaturog, nanang. Kat kumusta mo anak ko? Ay, ti kayat na. Umay kumamot sa rungkaran dagiti anak na. Ibagam ang amin kadagiti kakasinsin mo nga umay damot. Awan ka no oras da. Na, anya nga'y aklase nga anak dagita. Ay, naku na ni manang Estepa. Awan ka no anos nang agtarakan iti masakit. Nga oray naganak na. Anya apanunot dayta. Nagbalindalaang a profesional, nalipatan dan ti amada. Saan kagaya mo na makapagnaunay nandaing? Huwag nga raw. Nakapsutan at talaga da tao. Di mo ipalubaos. Ag-ehersisyo ka. Inkarkarigatak nga rin ti imay dito'y parke. Imbagkan ka at adadagita anak mo amangkadkadwakan ka na ukasta nga umay ka dito'y parke. At damot sa daytay caregiver mo aka anak am. Sa balilataan, mabukod mo nga anak ti mga iwan kan ka. Ay, wan. Agpaysuday ta. Apayaya. Ayan dagiti duwang anak mo. At damot tan bukod da pamilya. Ay, dagiti anak ko, kan dagiti apo ko. Uray busy da. Umay damot lata agpasya, reji ayan ka. Ngam siya kaawanan. Binaybayan da na ti caregiver latan, ti mga asikaso kanyak. Day tatirigat na. Gaputada kwartada na pagbayad da. Tangdanan dalatan timang taraken ka. Adi da ka pa'y masangaw na bisitaan. Sige, magnakalaang. Iyaddang mo dagiti sakam. Marin
bigat anak nga raw. Ay namanong, nasken nga agwat-wat ka. Nasakit ti sakak. Talaga alakaya kong. Kuna ti doktor mo, asaan ang mabalin nga agtugtugaw kalatan. Amom ka day no sa dinot ti balay da Estepa. Ay, kat adayo ah. Di balay nga da Cesar. Adayo manon. Kasano ka adayaw? Masapol nga aglugan ka pa'y itibas. Ay, nakasta nga raw. Talaga dya akong makita. Dagiti anak ko. Si kakit dimot. Di mo ipilit, tasaan kan ang makabiyahe iti adayo. Kasta ka day. Wen manong, iso nga urayom lataidan nga umay sumarungkar dito'y balayo. Oh, Julie, kumusta? Manang Estepa, naskan nga umay kayo adagos. Taapay. Intaray ko ni Uncle dito ospital. Tay di rabi nakapsat ti pitik ti puso na. Kat? Kumusta itan? Saan pa'y lang nga stable ti heartbeat na, manang? Iso apa nga siyo, ta umay kayo kuma. Sige, ibagak ka ni Cesar. Taumay kami dita. Madama ti trabaho manang. Irason mo ti trabahom? Kat seryoso nga ron ni tatang. Magtadaklatan ay ti kwarta. Ay saan? Masapol nga umay ka. Idi pa'y lang nga iliwan ni tatang amakita na ka. Siyak laeng aya. Oray si kamata. Isu nga ron adwata amapan. Mabibitak laeng ijay ah. Anya? Ang mumot nga do ti trabaho manang. Hay, di ka laong umayan no kastamat laeng. Ayan ni Tatang Julie. Ada ICU, Manong Cesar. Kat, anya ti ko na ti doktor. Obserbaran da pa'y. Saan mo't gaya maseryoso? Ah, Mangibati aklangan iti kwarta. Kasapulan da kiti opisina. uray siyak. Kasapulan dakmat ija opisina. No kasta? Pumanaw kamat dan Manang Estepa? Mangibati ak iti kwarta. Makaamukan nga gatang iti agas na. Numano ti bil na. Awagan na. Tamang ipawit kami ka ni Cesar. Kasanongay no sapulan na kayon itatang iyo. Sapay kanayon na kayo asapulan. Makamu ditan. Adda kamat. Di makamukan iti irason mo. Anya? Nayunak to ti sweldom, Julie. Di ka madanagan. Bayadak ti overtime mo. Damag ko kat na ospital gayam ni kumpare ka nandeng. Wen manong, Ay, kurang iti exercise dahil dya kumpare. nakapsot nga minen. No siya katagpag na akto pa'y. Kun nga rod, kanayon ka ang makita ang magmag na. Wan, kita mawan pa'y sa rukod kao. Napigsa ka pa'y atalaga no kasta. Ay, uwan na. Mala, inakon. Ituloy ko man ti magna, tamayat nga exercise. Tumarin nyo dahi ti agas yo, Uncle. Diyak sa kayatan, Julie. Anya? Kunak no da Estepa ken Cesar ti makitak no makarwarak iti ospital. Imbagam ka di anay ospitalak. Kwa. Apa adidak man lay may siniray. Ala, agtumar kayo kiti ti agas yo, Uncle. Talagang awanan ti Sirbek ngagbibiyag. Kumusta ni Tatang? Inawaga kita ni Julie. Mayat ka nun. Kung nagtumit. Nagnervyos laeng. Mapantanto pa siya rin. Adda nga rod trabaho manang. Si kantulatan numabakante ka. Dayta. Kanayon nga irason mo ti trabahom. Oray si kamat. Pauitan tantulangan iti kwarta. At damot ni Julie ang mga sikaso. Julie, kayat ko ti magnamag na. Uwan, Uncle. Mabiit laeng taalaak di sa rukod mo. Ay, matoo ka na kung dito'y balay.
Naoma kamat nga minin nga agboy-boya iti TV. Kasanaw, kat nasakitan ti matak nga agbuya. Kat sa dinungay kumati papananta, Uncle. Ijay parke. Iti sigod apapapanan mi iti gayem kaw. Ala ah. Sige nga Rod. Agtsinelas ka, tamapantan. Napanggimatang ni Julie iti diaper mo, Manong. Iso asyak pa'y laang tinangkadwakan ka nga umay agpagnapag na dito'y parke. Nagmayat di tao eh. Napare. Ay, mapay nga awan nga iti gayem kaw. Ay na, awanan ni kumpare. Anya? Impadamag di apo ko na. Naatake ka no idi namin san Arabi eh. Ah. Ay, Kaano laang idi nagkita kami dito'y parke. Sika ti pagsarsaritaan may. Ita, nadamag kulatan anatayon. ay, kastagayam. Ala, mapantay ti day di abanda. At dalinong ijay. Unayin. Ang mga numatayak tumatayan ng didak pa'y nabisita dagiti anak ko. Manong, Dahito di pagsaksakitan tinagam ko. Kaputag may sa akon iti biyag. Uncle, mangan kayo, oray basit laang. Jak kayat di mangan. Anya aya ti kayat yo asidaan. Awan tumot lang tiraman dagiti amakan. Uncle, Punong agkakaimas akit kita ag ngamdak maramanan. Jole, apay tagiti kasinsin mo ngay. Sandak ka day asarungkaran. bayam Uncle, awagak itamat laang ni Manang Estepa. Ibaga madyak pa'y lamasangot ti umay dita. Babain akon ka ni Uncle, Manang. Ibagbaga na pa'y kiti at idandanan ka ba kayo, ti kasasaad na. Agrason ka ah. Uray may salang nga aldaw nga umay kayo, ah. Sarungkaran nyo laang mat ni tatang yo. Sige, bayam. Ibagak day takan ni Cesar. Napigsapay lang ni tatang. Anya a klase day ta arason mo? Samula mapankitaan no natayan, kasta ka di? Kat, kastamot lang tirason mo. Anya? No masangom, di mapan ka. Masapol pa'y lang ayangay ayabandak. Inkakit din. Da kayo man langan timang pakan ka ni Uncle, Nanang. Tadi namot kayatan timangan. Kanayon na adamagan dagiti anak na. anyamat ngaminan a klase ti anak dagiti anak na. Awanin mairason ko ka ni Uncle. Ibagam adida kayat ti umay. Tamakumikum da iti trabaho da. Manong, mangan ka uray basit laeng. Saan ka kadi nga agsangsangin? Tani, makapadakas day ta iti pusom. Siyak malaptan tagladingit. Gapo ka dagiti anak ko. Di ka madanagan. Umayda kan tumutla kita. Naimbagkan ka. Tanaanos ni Julie nga anak mo. Di kayat ko kuma. Dagiti anak ko. Di mga sikaso kaniya. Tatang, Apay na itakalaan. tatang, sumurot kan kanyak. Saan barok? Apa saan? Umayak lang agpakada. Papanak on. Anawan kayon. Tatang! Tatang! Saan na kami panawan? Tatang! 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 Tagtagainap lagayam. Yung kaslaputput no. Anya, tiket asawan da dya tagtagainap ko. Awanan ni tatang iyo.
Da ito'y gayam ti kahit asawon tayo natagtagay na ka. Tatang, Nabayag nga inururay na kayo ti amayo. Itatanatayan. Sakay laimay. Anya kayo a klase ti anak. Naladawan ti amin. Pagkawanan da kami, tata. Ipakita kan iparik na tayo kuma ti panagayat tayo kadagiti naganlak tayo nang runa no agkakapsokdan. Tapno inton ipulangdan ti bulod da abiyag naragsak danto apomanaw. Bueno papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo ang